Aki nos tin basta aña ku Dr. John Cruz ta esun ku ta graba den nos kurason. Anto, danki na mi Dios, nos tabata tin esaki plania den nos kurason. Anto, awe pa ta un sorpresa ku nos a yega pa nos por deseá loke ku nos tabata tin. Ban bisa, ami ta esun ku ta representá mi famia. Ban bisa, mi tin tur mi yunan ku a nase na man di Dr. John Cruz, ta hopi pa mi, anto pa mi famia. Ban bisa pa tur komunidat di haitiano, pa tur hende. Ban bisa, no ta pa haitiano so, e ta pa tur hende. Komprondé? Anto, p'esei, awe yega aki pa nos por felisitá i honrá Dr. John Cruz pa su trabou den komunidat. Ban bisa, e ta un di e mihónan ku tin na Aruba, bisa John Cruz, ta esun ku ta tuma tempu pa su pashènt. Anto, e no ta wak riba plaka. E no ta wak, ban bisa ku por ta hende ta bisa ta gaña ku ta, pero ami mi ta biba loke ku John Cruz ta hasiendo. Anto ku mi, anto ku hopi hende, pasobra semper ta tuma tempu, anto pa eksaminá. Anto loke ku ta mas apresiá mi di John Cruz, anto tin dia ku ta bo ta yega, e no ta duna pildo. Anto ta p'esei mi ke lansa e mensahe aki den komunidat, ban bisa pa e gobièrnu, pa e dòkter, pasobra ora m'a yega, anto el a konsultá mi. Anto e di ku mi e tende, bo no tin e malesa pa remedi, pa pildo. Anto ban bisa ku bo tin ku buska yerba, pasobra e ta uno ku ta, ban bisa, ta orientá di diferente parti. Ke men no ta uno ku ta yegando bisa bo e tende kiko bo tin e paracetamol, no. E dòkter ta tuma tempu. Anto e ta konversá ku bo, esaki ta mas mihó diálogo. Anto ora bo ta dialogá ku bo pashènt, anto bo ta kapta kiko ta pasando den bo pashènt, kiko ta, anto bo tin ku duna, anto ku por resultá algu serio den su bida. Anto, mi no tin palabra, ban bisa pa mi honorá Dr. John Cruz. Mi ta hopi lamentá, anto ku Dr. John Cruz e no tin un espasio, un puesto, ban bisa manera un koordinadó di minister di salú, di salubridat. Anto pasobra e dòkter aki e mester ta den un puesto pasobra e te manera ku un profesor pa dirigí nos hóbennan. Anto Dr. Cruz, nos ta apresiá bo i mi ta spera ku Dios bendishoná bo e aña ku ta biniendo pa abo por ta un di e persona di meimei di nos ministernan anto ku por akonsehá nan.